Sumpraw ginwang ginjaw, Ulangpa ginwang, Mangwi hpyen yen dabang kaw shanu nga ai hpyen yen mung masha nkau ni gaw, yi sun galaw lu galaw sha na matu, tinang mare buga de wa nga sai rai tim, mung masa shak shanut wa ai majaw, hpyen yen dabang ni de bai nhtang wa ai lam, hpyen yen dabang lit nga salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem kawn mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau ai February shata kaw nna KIA hpyen hpung ni hte Myen hpyen hpung ni lahta sam mung mung myit sanli ga shara ni hta majan bai byin wa ai majaw, mi tinang nga ai hpyen yen dabang ni de bai wa htawt nga ai lam, Mangwi hpyen yen dabang lit nga salang ni kaw na chye lu ai. Lai wa sai March shata hta, Mangwi mare na mung masha lahkawng nam de hpun pyi gawng na matu sa ai kaw, gara kadai ni a bawm re n chye ai bawm hkra gala la nna, asak si sum mat ai lam nga ai hpe, Mangwi kaw na salang langai ya na zawn tsun ai. Mangwi mare kaw hpyen yen dabang manga nga ai re hta, malawng gaw Ulangpa ginwang kata na mung masha ni hpyen yen ni nga ai re hte, ya aten na mabyin masa ni a majaw, htuk lu htuk sha ai lam hta gaw, malu masha hta lai kaga arung arai ni n lu mat ai lam nga ai re hpe mung, dabang lit nga salang ni tsun dan ai hpe, shi sawk munta tang madun da ai re.